Kunin mo yan. Tawa. Tawa ka. Tawa. Paano yung tawa ni SpongeBob? Yung SpongeBob daw. Yung tawa ni SpongeBob. Paano? Ay, hindi marunong. Ito yung Bob. Bob. Oo, yung tawa ni SpongeBob. Paano? Ah! Yung kambing daw. Ano sabi ng kambing? Me? Ito yun. Ha? Ito word. Sinong bad? Dito. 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 Ah! Atinan! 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 Okay ka din. Atinan! Yoko. Atinan! Yoko. Ayaw, ayaw. Ayoko. Ayoko din. Ayoko. Ayoko din. Ayoko. Ayoko din. Ih, laway. Yak. Awak! Laway. Awak! Aray. Awak! Ayoko. Ayak! Ayoko din. Awak! Awak! Ito na! Yakan. Iyak ka pa, iyak. Iyak ka daw, iyak ka. Eh, pangit. Ay, pangit nga. Eh. Iyak ka, iyak. Eh, pangit. Iyak ka, iyak. Aro, iyak, iyak. Ah, pangit siya. Oh, eh. Ito na!